Pernah suatu ketika, Pak, ada seorang, engka nengka sewwa wettu, ada seorang ulama, ada seorang sufi, to mareppena, Pak, Puang Allah Ta'ala, di negeri Afghanistan. Ya, nulle kapang engka mabiasa mangkalingai, Pak, Bu. Di antara bapak-bapak tomatoa malebbiku makkeda, Ibrahim bin Adham. Ya, Ibrahim bin Adham ini adalah salah seorang sufi to mareppena Puang Allah Ta'ala. Pernah suatu ketika messu'i pole ri bolana, menurut riwayat, melo i jokka ri seddi onrong untuk pasau kininnawana. Ya. Bisa jadi makkukkue wedding jokka ki onrong rekreasi. Setelah tibanya di sana, Pak, Bu, iyaro onnangnge, anre gurutta Ibrahim bin Adham, ya, itahanni ki aga senna si, ki satpang. "Wahai Ibrahim, jangan engkau masuk di tempat ini. Aja mutama ri onrongnge, e Ibrahim, narekko de muappitangngi agamu senna, karcismu. Jangan engkau masuk di tempat ini jikalau engkau tidak memperlihatkan karcis yang engkau miliki." Ya. Melihat akan hal ini, Pak, Bu, iyaro Ibrahim bin Adham, anre gurutta Ibrahim bin Adham merasa iba. Ya. Yarega to makkeda, messebbu buana mitai, messebbu aga senna, merasa sedih. Ya, merasa sedih. Ibrahim bin Adham, itahakki je, yaccakki je tama. Ya, dia merasa sedih. Sehingga terri Ibrahim bin Adham pada saat itu. Sehingga orang-orang yang iyaro newa sibawa jokka, Pak, Bu, merasa iba. Messebbu buana nang mita Ibrahim bin Adham. Nasaba de'gaga kasi karcis nanola, napitang. Nah, natama ri lalenna iyaro onrong. Ya. "Wahai Ibrahim," salah seorang di antara mereka, sahabatna, "Wahai sahabatku Ibrahim, jangan engkau panik, jangan engkau bersedih, nasaba engka dui'e." Nasaba biasa tu, Pak, makkoro, yakko de'ga engka iye sibawa jokka, cappu dui'na, biasa yaleng. Apalagi to Sidrap, mabessa to Sidrap. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kembali pada kisah tersebut. "Wahai Ibrahim, ini ada uang yang engkau ambil, engkau belikan karcis, maka kita akan masuk bersamaan." Bukannya, apa namanya, faja terri Ibrahim, malah bertambah nangis Ibrahim. "Wahai Ibrahim, kenapa engkau bertambah menangis?" Ya, bettuanna ada, iyaro idi ogie, de'tu misseng alena ye. Sehingga pada saat itu onnang iyaro sahabat makkutana, "Magi je fede tatamba tarimu?" Ibrahim menjawab, "Wahai sahabatku, terlebih dahulu meloka matterima kasih, eh sahabatku. Saya ingin berterima kasih kepada Anda bahwa engkau merasa iba, messa bebuamu kasi mita, messa bebuamu mita keadaanku makkukue. Akan tetapi saya menangis karena ketika saya dilarang masuk tadi satpam, ya, maka ingatan saya ke akhirat, Pak, Bu. Ingatan saya ke akhirat. Alangkah ruginya, Pak. Alangkah ruginya, Bu, nanti di hari kemudian. Nakkedana malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Eh si fulan, tamaki ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Akan tetapi de'gaga goncinna yappunnai. Na'udzubillah. Iyanaro patarika, eh sahabatku. Aja kamana matti nasuro, "Eh Ibrahim, tamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, saba iko matotu tiwi. Iko matotu tiwi paggoncinna suruga." Akan tetapi de'gaga wappunna goncinna, eh sahabatku. Iyanaro patarika. Ya. Apa kunci daripada surga itu, Pak, Bu? Adalah ibadah salat kita. Perbaiki salat kita, ifakessingi sempajang lima wattutta. Apalagi narekko ifakessingi sempajang sunnata dan lain sebagainya. Maka itu akan menjadi penunjang maka di hari kemudian. Ibadah-ibadah yang lain, ibadah sekke'ta, puasata, ya. Nasaba parellu to ya, ya kesanna ya, ya paringngerai makkeda, iyatu Pak sekke'e, apa namanya, mabbandingkan sempajang. Tegi-tegi engka, makkeda anre gurutta Doktorandes, almarhum Doktorandes Kiai Haji Abu Nawas Bintan. Anre gurutta ki Sengkang makkeda, tegi-tegi engka narampe Puang Allah Ta'ala sempajang, engka tutu sekke ki munrinna. Wa aqimus sholata wa atuz zakata. Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dari kisah ini, Pak Bu, agaro kira-kira wedding ya, ipetik hikmah. Apakah hikmah yang bisa kita petik di dalam kisah ini? Bettuanna ada, itu matti ki esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. Pasti dan pasti kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti dan pasti kita akan diadili oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naadiliki matti Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau di dunia, Pak Bu, kalau di dunia ketika berbicara masalah uang, ada banyak orang yang bisa bebas dari hukum karena uang yang dimiliki. Betul? Ya, betul. Berbicara masalah jabatan, ada banyak orang yang bisa bebas karena jabatan yang ia miliki. Tongeng ga, Pak? Tongeng. De nanti gak lolos ya. Ya, bettuanna ada. Memang, Pak Bu, cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadili kita di hari kemudian berbeda dengan cara kita mengadili di dunia ini. Ya, berbeda metode. Ya. Agaro kira-kira carana Puang Allah Ta'ala, Pak? Ya. Cara pertama Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadili kita di hari kemudian. Pertama, iyanaritu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, akan bertanya langsung, natanaiki Puang Allah Ta'ala, ya. Bettuanna ada, de nalecce, de to lecce onrokki onrong laingnge, poleki onrong seddie lao ri onrong laingnge. Sebelumki natanai malaikatna Puang Allah Ta'ala. La tazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'alu arba'ata asya. Ya. La tazulu qadama abdin. Tidak akan bergerak. De nakedo iyaro ajeta, Pak. Pole ri onrong seddie lao ri onrong laingnge naseng. Ya. Ini adalah hadits qudsi. Ya. Hatta yus'alu arba'ata asya, gangka natanaiki Puang Allah Ta'ala eppa sewa-sewa. Nampa seddi carana Puang Allah Ta'ala, eppa metoni natanaiki. An umrihi fima afna. Ya. Iyaro umuru'e tegi ifake moga makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. An ilmihi fima amala, engka paddissengeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Engka paddissengeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyaro paddissengengnge, apakah kita mengamalkan ilmu itu atau tidak? Engka paddissengeng ritujunna, paddissengeng umungnge, yappagguruammi ga, apalagi narekko akoraki. Ya, Adinda Muhammad Adli. Ya, hera kau nae. Mana kerja siruntu ka Adli ku. Ya, beliau adalah alumni Ma'had Ali angkatan, kalau tidak salah angkatan 8 atau 9 ya, Adinda. Saya angkatan ke-6. Ma'had Ali As'adiyah. Ya. Bukannya angkatan arua, angkatan asera alena. Saya duluan, Pak Bu. Tapi saya kenal betul dengan beliau. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. La tazulu qadama abdin, iyaro onnangnge, an umrihi fima afna, an ilmihi fima amala. Engka tapagguruangngi ndi iyaro akorangnge, iyaro afala akorangnge, pakafala gitu. Ya. Makkeda itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mahir dalam membaca Al-Quran, barang siapa yang mahir dalam membaca Al-Quran, apalagi kalau menghafalnya, mengamalkan, maka insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala napatokkoki matti ri esso ri monrinna sibawa suro-suro malebbina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Engka tu, Pak, waramparang nawerekki Puang Allah Ta'ala, juga akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kemudian. Natanaiki tu, Pak, matti. Min aina iktasabahu, fegi afolengenna iya tu waramparammu. Ya. Fegi afolengenna iya tu waramparammu nennia fegi mufolao. Ya, nasaba mega tu, mega ladde. Kutomi waseng kamponna tauwe. Mega narekko de nengka jokka ki dare'na, de nengka nattaneng otti, tiloloang otti fole ki dare'na. Purani ga, Pak, mita makkoro. Ya, mabiasa ladde makkoro. Ya. Itu akan ditanya, dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka anu cedde muji. Ya. Nataniki Puang Allah Ta'ala, Pak. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu, itu baru cara pertama Allah mengadili kita. Ya. Nampi cara pertama Allah Subhanahu wa Ta'ala nadelekiki. Dan yang kedua, cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadili kita di hari kemudian, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghadirkan saksi-saksi yang ada, Pak, Bu. Kalau di dunia, lino sih ya, Pak. Kalau di dunia ada banyak saksi yang bisa dibeli. Betul? Betul. Ya. Akan tetapi di hari kemudian, iya rupa saksi yang dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala engka dua. Dan dua ini, ya, boleh dikata de to lolos. Narekko cennya metto hamasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tu makkeda biasa, cennya tu amala pattamaki siruga pammasena Puang Allah Ta'ala, cennya. Akan tetapi, pammasena mi Puang Allah Ta'ala. Narekko cennya pammasena, de nakkulleki tama ri suruga, de nakkulle. Saba egana pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, kuloki melli, Pak. Ya. Mustahil de, mustahil nawerekki pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko de gaga amala sempajatta, amala puasata menunjang. Ya, narekko de tona to massempajang lima wettu, pole ramalangnge, ileppi sujadang, nauzubillah, de na gaga. Ya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghadirkan saksi-saksi yang ada. Saksi yang pertama dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah saksi dari anggota badan, Pak. Ya. Quran surah ke-36. Ya. Dalam surah Yasin, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Ya, pada saat itu, pada hari itu, naseng Puang Allah Ta'ala, "Nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu, natutup memang iya Puang Allah Ta'ala temutta, Pak, Bu. Aga fale mappebali? "Wa tukallimuna aidihim," duai limatta mappebali. "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum." Nafattongeng iyaro ajeta. Makkeda, "Iya tu essona akkuangnge e mantara'i jokka ki babul jannah, mabbere jama mangribi, mangkalinga ceramah." Alhamdulillah. Jemaah yang dimuliakan Allah, ini saksi dari anggota badan yang biasa dibaca. Quran surah ke-36. Jemaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saksi yang kedua yang dihadirkan oleh Allah, napahadiri Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri monrinna adalah saksi dari secara tertulis. Kadang katuga pale secara tertulis. Iya, engka. Ya. Di dalam Al-Quran, Quran surah ke-82. Ya. Ke-82, "Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin," kata Allah. Ya, bahwasanya engka tu malaika, Pak, nautusu Puang Allah Ta'ala. Engka malaika nautusu Puang Allah Ta'ala ri idi maneng tu. "Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin," kata Allah. Iyaro na malaikat itu akan mencatat secara rapi, Pak. Nacatat secara rapi iyaro onnangnge amala-amala ifego'e. Amala deceng togi yarega amala majato, nacatat maneng malaikatna Puang Allah Ta'ala. Dan itu tidak akan luput dari pencatatan malaikat. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, coba nih gare ini. Ya. Kalau di dunia ini, mulut ini bisa berbohong, Pak, Bu. Betul. Mulut ini bisa berbohong. Akan tetapi di hari kemudian, "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadili kita di hari kemudian, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan secara langsung. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan secara langsung, Pak. Ya. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Ya. Surah ke-96. "Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Pada saat itu, pada hari itu, kata Allah, "Yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Nappita memenni Puang Allah Ta'ala. Ya, wettunna ro Puang Allah Ta'ala nafatokkoki, Pak, pole ki kuburu'ta. Ya. "Yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Nappitang iyaro onnangnge sininna agi-agi pura ifego ri lebo'na lino, nappita Puang Allah Ta'ala. Ya, nappita Puang Allah Ta'ala. "Ashtatan liyurau a'malahum," nappita Puang Allah Ta'ala amalata. Jata to yarega decetta to, nappita Puang Allah Ta'ala. Ya. Pernah saya bertanya kepada gurutta almarhum, nasaba fatafsir anre gurutta. Magani pale, Pu? Tabbe manenni iyaro nangnge siri-sirita kasi. Ya. Makkedai anre gurutta, narekko ri wettunna tuoki ri lebo'na iye lino, ya, mabiasa ijagai sirina fadatta rufa tau. Ya, bettuanna ada, cennya idi magasenna mappuda-pudang. Nasaba engka metto tu tau pokokna naissenni iyatu, nissenni seddi kampong. Betul? Ya, betul. Ya, makkuniro naseng anre gurutta. Bila mana di dunia, semenjak engkau hidup di dunia, tuki ri lebo'na iye lino, ijaga sirita rufa datta rumah selleng, maka jangan heran juga, Pak. Najaga sirita matti Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah. Pada-padani di mana tu engkai ri lalenna iye masjid. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, cara Allah Subhanahu wa Ta'ala nadelekiki Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri munrinna, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menimbang amal kita. Natimbangi iyaro amala-amalatta Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Quran surah ke-101. "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah," kata Allah. Ya. Bahwasanya nigi-nigi matana amala madecenna pole ki amala majana. Ya. "Fahuwa fi 'isyatir radiyah," maka, ya, suruga matti famale'na pole ki Puang Allah Ta'ala. Ya. Alhamdulillah. Ya. Begitu pula sebaliknya, nigi-nigi matana amala majana pole ki amala madecenna, maka, ya, famale'na api mallumpa-lumpana Puang Allah Ta'ala. Ya. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Olehnya itu, bapak-bapak, ibu-ibu, melalui momentum tahun baru Hijriah ini, bulan Muharram ini, marilah kita muhasabah diri kita masing-masing. Ya, marilah kita taranna-ranna madeceng aleta. Makkeda, apakah agama yang selama ini saya anut, apakah saya mengamalkan apa yang ada di dalamnya? Nasuroka Puang Allah Ta'ala massempajang, makessing moga iro sempajakku yarega na de'. Nasuroka Puang Allah Ta'ala massekke, Iyaro waramparang engkae nawerekka Puang Allah Ta'ala, makessing muga sekke'na. Tania toga rekke'na ba makessing. Nasaba kalau narekko mabbicaraki waramparang, mabiasa tu Pak Bu, magasanna. Makkali-kalinna bawang, makkali-kali nennia mattamba-tambana, mango. Ya, kurangi mabbage-bagena. Kurangi mabbage-bagena. Ya. Makkedai anre gurutta almarhum, guru afalakku, Pak Bu. Ketika saya menghadap kepada beliau, makkedai anre guru afalakku, Bu. Makkedai, "Ananda Kamal, engngerangngi, Nak, matti narekko engka waramparang naamanahka Puang Allah Ta'ala ri sesemu, engngerangngi pessui sekke'na. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ri lalenna iye aya'e, Pak Bu. Juz ke-11 halaman kedua bagian tengah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim." Ya, tacoba ni mita juz 11 halaman kedua. Tengah-tengah cedde. "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah harta, sebagian harta dari mereka. Aga tujuanna naseng Puang Allah Ta'ala, tutahhiruhum. Mappefacci fole ri idi maneng. Wa tuzakkihim, mappefacci mato. Ya, ada dua kalimat di sini, tutahhiruhum wa tuzakkihim. Tutahhiruhum makkebettuangngi naseng anre gurutta, nafaccingi Puang Allah Ta'ala hartata secara lahiriah. Ya, iyatona ro fassabarenna makkeda tomatoatta riolo, sappoi mbo waramparammu nasaba passidekka. Ya, sappo waramparammu nasaba passidekka. Ini maksud Puang Allah Ta'ala. Tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kebetulan mappepaccing mato, akan tetapi ritujunna atitta idi to pessue passidekka. Ya. Narekko engkaki simata pessui passidekkata, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aja tahera, Pak, narekko engka lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala, mabiasa nassabari iyaro passidekkae, takurang iyaro lasata. Ya, takurang iyaro rasana iyaro lasata. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah. Tania tu balle napau Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Ya, narekko engka ro napau Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim," engka parentana Puang Allah Ta'ala, engka to tu hikmah maloppo, hikmah maloppo natampu iyaro pole ki fassuranna Puang Allah Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan Allah, oleh sebab itu, marilah kita senantiasa saling memaafkan, Pak, Bu. Nasaba iyatu saling memaafkan mawerre ladde ri seseta. Ya, mawatang ri seseta. Nasaba berbicara masalah siaddampeng-dampengeng, Pak, Bu. Ya, pernah saya baca ini di dalam kitab Al-Li'ali Udz-Dzahabi, ya, karangan Syekh Mukmin, pole ki Palestina, ini oleh orang Palestina pengarangnya, bahwasanya mabiasa tu riengkalinga tellae, astaghfirullah. Ya, istighfar kombo. Ya, mabiasa engkalinga, Pak Budi. Padahal masih ada yang tinggi daripada kalimat itu, yaitu al-afwah. Ya, al-afwah. Makanya dalam Al-Quran, dia itu nakkeda, "Wastaghfirin anin nas." Ya, akan tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal afina anin nas." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal afina anin nas." De nakkeda, "Wastaghfirina anin nas." Bettuanna ada, iyaro ku wal afina, Pak. Iya ku wal afina, kita pernah berbuat salah, naddampengiki, yaddampengi padatta rupa tau, nennia pappada iyaro atitta, pappada narekko de nengka napogau'i iyaro jae ki pole ki idi. Ka iya tosi idi mabiasana. Iye, waddampeng mokki. Tapi di waje kasi peddiku mutaro. Ini itellae istighfar e. Tapi kalau al-afwa, Pak, Bu, huwa taruku, makkeda anre gurutta, ma'as safhi anhu. Ya. Yaddampengi padatta rupa tau, ma'as safhi anhu, nennia riangga mettoi de nengka napogau iyaro atassalangnge pole ki idi. Alhamdulillah. Hadirin sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamore pada mabbarakka lao ri fadi maneng, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.